Horas dihita salhutna aka amanami inanami nang salhutna na ado di media sosialon. Hata ni debata dihita di bagasan Manogoton Kamis 10 November 2022 imana tersurat di Hesekiel 20 ayat 41. Songonon ma didok disi mardongan uap na khusus mahau makalomohon hamu dina hutogihon hamu ruar sen akka bangso jala hupapungu hamu sen akka luat parserahan muna na selaut asatung badia au di bagasan hamu dia dopan ni akka bangso parbet ido yang ngusahna dihita napungu di bagasan Yesus Kristus hata ni debata di jowo do tuhita asa mamilihon na khusus di hadapan di debata. Ido ubahin di bagasan aka hasomalan laho pasahaton pelean situtungon tu debata di bangsoi di hati hai di bani-bana do aturan asa gabe pelean halomuan ni rohana. Molo di pasa bangsoi do pelean situtungon ho Bartolomo ni rohana gabe angur jala usus na wapna gianggo debata. Boydo taida nama saon ditiki di pasah si Kain do si Habil ima pelian situtungon tu debata. Di si taida yang go pelean na tu debata ima holan na di jalo sian si Habil. Molo si Kain dang di jalo. Ala dang khusus ima pelean ni si Kain. Alan ido marhiti hata di debata di bagasat tikion di padan na ibaru pe adong do barita ni Jesus nama mereng pelean ni sahalak ina nama balu jalan apogos na dianggap gumudang. Martibakon pelean nina asing dihalak namora nang pegudang di pasahat di lehon pelean. Lapatanna pabua pelean na angur jalan khusus di badopan di debata molo pelean na di pasahat ima lomo ni rohani debata. Alani dita salutna amanami inanami na di bagasan tikion di bagasan turpukon di patudos do bangso Israel songon pelean na khusus di hadapan ni debata. Ido bahin lomoroha ni debata tu nasida. Ditogion ruar do di papungu muse diaka naung masaki. Salut nai di patupa debata ala nang lomorohana di bangsona. Jala khususna di hadapan ni debata. Langsung sonido nang di buku Rom 12 ayat 10 sadabi dido pasat hamu madagi muna bahin pelean na mangun na badia na hinalomohon ni debata. Lapatanna ima pabua daginta odo nagabi pelean na mangulu tu debata. Daging na angur jalan na khusus di hadapan ni debata. Ima molo daging taon tabahin mamuji jala pasangapon debata. Marhite akka ulawan na dinggan naboi tarula hita. Nuain disungguli jala disulukiti maruhata pribadi lepas pribadi asa ngulut taon naing gabe pelean di hadapan ni debata jala boy mahita gabe halomuan ni rohani debata. Di bahenido
dia rado hita marhiti turpukon hita. Nuain asalam tapataridahon ma ngolu na khusus marhiti daging ta on. Tauloi ma na didok ni debata uduk tu parsuron na jala madao sin akka na so hinalomohon ni rohani debata. Molosongan hidu ngulut taon nung gabi pilihan na mangulu hita jalan na khusus di hadapan ni debata. Ditopa jala dipauli-uli debata mangulutta songon nang binainna tu bangso Israel na pinapungunay. Ala diri kita salut na amanami inanam di bagasan Yesus Kristus tabain ma ngulu do daging ta gabe angur jala na khusus di hadapan ni debata. Alani i asa tajakon ma debata di bagasan daging dohot todita gabe ngulutta gabe pelean nabaria di hadapan ni debata. Ida upahin nakin di topik i gabe uap na khusus di hadapan ni debata. Atau margugu mahita anggit boy hita gabe pelean nabaria na hinalomohon ni rohani debata ngulutta pribadi lepas pribadi. Horas selamat manogot tuhatta madongani hita disude ulota di bagasan sadarion moleate. Amin.